Բարի լոյս, սիրելի քոյրեր եւ եղբայրներ։ Օրհնեալ ըլլայ մեր Տէրը, որ մեր մէջ կը բնակի։ Ամէն։ Օրհնեալ է իր սուրբ անունը, երբ իր ժողովուրդը կը հաւաքուին, կը մէկտեղուին միայն զինք օրհնելու։ Հալելույա, փառք իր սուրբ անուանը։ Հիանալի, հրաշալի պաշտամունք ունեցանք։ Ձեր մասնակցութիւնը շատ հիանալի էր, Տէրը ձեզ բոլորդ ալ շատ օրհնէ։ Եկէք աղօթքով Տէրոջ առջեւ կանգնինք, երբ խօսքին առջեւ ենք, իր խօսքին։ Տէր, սա քու խօսքդ է, որ մեզի կը խօսիս միշտ եւ ամէն ատեն։ Կ'ուզենք քեզ լսել, քու վրադ կեդրոնանալ, ով Տէր, որտեւ կարեւոր է, Տէր, ամէն խօսք, որ քու բերնէդ կ'ելլէ։ Այն, որ գրուած է մեզի համար։ Խօսիր, Տէր, այս առտու։ Խօսիր քու եկեղեցիիդ, խօսիր քու ընտանիքիդ, ով Տէր։ Ծառադ յիշէ, Տէր, իմ տկարութիւնս, իմ թերութիւնս կը խոստովանիմ քու առջեւդ, Տէր։ Սրբէ ծառադ, ով Տէր։ Եւ իմ տկարութեանս մէջ, Տէր, հաճէ քու զօրութիւնդ եւ Սուրբ Հոգիիդ ներշնչումը դնել, Տէր, որ ամէն խօսք քեզմէ ըլլայ, Տէր, եւ մենք պատրաստ ենք քեզ լսելու։ Շնորհակալ եմ, ով Տէր։ Յիսուսի անունով։ Ամէն, հալելույա, փառք իր սուրբ անուանը։ Կ'ուզեմ ձեզի կարդալ երկու հատուածներ։ Հալելույա։ Առաջինը պիտի կարդամ ձեզի Մատթէոս 16-րդ գլխուն, Մատթէոս 16-րդ գլխուն 18-րդ համարէն սկսեալ։ Matthew chapter 16 from verse 18։ Անուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Ես քեզի կ'ըսեմ, դուն Պետրոս ես, ու այս վէմին վրայ պիտի շինեմ իմ եկեղեցիս, եւ դժոխքին դռները անոր պիտի չյաղթեն։ Եւ այս վէմին վրայ պիտի շինեմ իմ եկեղեցիս, եւ դժոխքին դռները անոր պիտի չյաղթեն։ Երկնքի թագաւորութեան բանալիները քեզի պիտի տամ, եւ ինչ որ երկրի վրայ կապես, երկնքի մէջ կապուած պիտի ըլլայ, ու ինչ որ երկրի վրայ արձակես, երկնքի մէջ արձակուած պիտի ըլլայ։ Նաեւ պիտի կարդամ ձեզի Յովհաննու Աւետարանին 17-րդ գլխուն 21-րդ համարէն։ Յովհաննու Աւետարանի 17-րդ գլխուն 21-րդ համարէն։ Որպէսզի ամէնքն ալ մէկ ըլլան։ Որպէսզի ամէնքն ալ մէկ ըլլան։ Ինչպէս դուն, ով Հայր, իմ մէջս ու ես քու մէջդ, որպէսզի անոնք ալ մեր մէջ մէկ ըլլան եւ աշխարհ հաւատայ, թէ դուն ղրկեցիր զիս։ Տէր օրհնէ իր խօսքը, հրամմեցէք, սիրելիներ։ Որքան ներշնչում կայ խօսքին մէջ։ Առաջ որ քարոզելէս, պարզապէս երբ կը կարդանք խօսքը, կը զգանք անոր մէջ աստուածային fingerprint-ը, Սուրբ Հոգիին ներշնչումը։ Եւ ան է որ ամէն անգամ կը կարդանք, չենք ձանձրանար։ Չկայ գիրք մը աշխարհի վրայ, որ երկրորդ, երրորդ անգամ կարդալէդ ետք չձանձրանաս։ Ես փորձառութիւնը ունեցած եմ։ Վէպեր կարդացած եմ կանուխ երիտասարդութեանս տարիքիս, այնքան սիրած եմ, որ ըսած եմ՝ երկրորդ անգամ պիտի կարդամ, այն տրամադրութիւնով, որ առաջին անգամուայ պէս պիտի ըլլայ։ Երկրորդ անգամին այդպէս չեղաւ։ Փորձեցի երրորդ անգամ ալ կարդալ։ Guess what? Կէսէն կեցայ։ Աստուածաշունչը, Տէրը փառք ըլլայ իր սուրբ անուանը, տասնամեակներ ի վեր կը կարդամ եւ կը կարդամ եւ կը կարդամ, եւ ամէն անգամ համով է, եւ ամէն անգամ տարբեր է, եւ ամէն անգամ նոր օրհնութիւն կայ, նոր յայտնութիւն կայ, փառք իր սուրբ անուանը, ամէն։ Հալելույա, հալելույա։ Այսօր կ'ուզեմ ձեզի հետ խօսիլ մէկ ըլլալու մասին, ինչպէս կրնայ եկեղեցին մէկ ըլլալ, ինչպէս մենք որպէս եկեղեցի մէկ ենք։ Այս է Յիսուսի աղօթքը։ Գիտէք, այս աղօթքը շատ կարճ ժամանակ առաջ ըրաւ, առաջ որ երթար եւ ինքզինքը յանձնէր, չարչարուէր եւ խաչուէր։ Իր աշակերտներուն համար եւ եկեղեցիին համար, քեզի համար, քոյրս, քեզի համար, եղբայրս, այս աղօթքը մեր բոլորին համար ըրաւ։ Կ'ուզեմ այս կերպով մօտենաս այն խօսքերուն, որոնք այսօր կարդացի։ Նորէն կարդամ, որպէսզի ամէնքն ալ մէկ ըլլան։ Միասին կրնա՞նք ըսել, որպէսզի ամէնքն ալ մէկ ըլլան։ Բոլորս ալ մէկ ըլլանք։ Գիտէք, եկեղեցիին ծնունդը, եկեղեցիին հիմնադրութիւնը Տէր Յիսուս Քրիստոս ըրաւ, առաջին հատուածը որ կարդացի, եւ այս վէմին վրայ պիտի շինեմ իմ եկեղեցիս։ Ոմանք կը կարծեն, որ այդ վէմը Պետրոսն է։ Իրականութեան պէս Պետրոս բառին նշանակութիւնը փոքր խիճ է, քար է, պզտիկ քար։ Բայց կ'ըսէ, այս վէմին վրայ պիտի շինեմ։ Մենք կը կարդանք Աստուածաշունչին մէջ, որ Աստուած իմ վէմս է եւ իմ ասպարս է։ Յիսուս եկեղեցին Պետրոսին վրայ չշինեց։ Յիսուս եկեղեցին իր վրայ շինեց։ Այն յայտնութեան վրայ, որ Պետրոս առաքեալ ըսաւ, դուն ես Քրիստոսը, կենդանի Աստուծոյ որդին։ Եւ այս վէմին վրայ պիտի շինեմ իմ եկեղեցիս։ Հետաքրքրականը ի՞նչ է, գիտէք, սիրելիներ, որ եթէ հարցնես այսօր մեր շրջանակին, ձգենք օտարազգիները, մեր շրջանակին, հարցնես ի՞նչ է եկեղեցին, քեզի վստահեցնեմ, որ հարիւրաւոր եւ հազարաւոր սահմանում կ'առնես։ Ամէն մէկը մտքին մէջ խորհուրդներ ունի եկեղեցիին մասին եւ համոզումներ կազմած է եւ սահմանում մը կ'ընէ։ Տեսակաւոր պատասխաններ պիտի առնես։ Յարգանք ունիմ բոլոր պատասխաններուն, բայց ինծի չեն հետաքրքրեր, որքան ատեն որ այդ սահմանումները Աստուծոյ խօսքին համաձայն չեն։ Ինծի չեն հետաքրքրեր։ Այս եկեղեցին Տէր Յիսուս Քրիստոս ինք հիմնեց, ինք շինեց։ Գիտէ՞ք երբ շինեց այս եկեղեցին։ Հոգեգալուստի օրը, երբ որ Սուրբ Հոգին եկաւ, հոն եկեղեցին ծնունդ առաւ։ Եւ այն հոգին, որ իջաւ աշակերտներուն վրայ, ետքը, երբ որ նամակները գրեցին, Յիսուսի այս եղած, շինած եկեղեցիին մասին նկարագրութիւններ, բացատրութիւններ տուին։ Յիսուս ինք ըսաւ. «Իմ եկեղեցիս է, եւ ես կը շինեմ վէմին վրայ, որն եմ ես», եւ աշակերտները եկան, այն հոգին, որ իրենց մէջ գործեց, ներշնչեց, մեզ աւելի լաւ կերպով, յստակ կերպով բացատրեցին։ Անոր մասին է, որ կ'ուզեմ ձեզի հետ կիսուիլ, սիրելիներ։ Եկեղեցին Քրիստոսի շինած հաստատութիւնն է, եւ իր նկարագրութիւնը եւ իր սահմանումը մեզի համար ամենէն ճիշդն է։ Երբ որ կը կարդանք, երբ որ կը կարդանք, նայեցէք, Հռոմայեցիս 12-րդ գլխուն 5-րդ համարին մէջ։ Նոյնպէս մենք շատուորներս մէկ մարմին ենք Քրիստոսով եւ ամէն մէկերնիս իրարու անդամներ ենք։ Այս համարին հիման վրայ Պօղոս առաքեալ եկեղեցին ինչի՞ կը նմանցնէ։ Մարմնի։ Մարմնի։ Գիտէք, լաւագոյն օրինակը կը բերէ Պօղոս առաքեալ, որովհետեւ ամէն մէկդ մարմին ունիք, եւ դժուար չէ ձեզի մարմնի մասին նկարագրութիւն ընեմ, ամէնքդ ալ ունիք այդ մարմինը, որուն մէջն էք։ Եւ Պօղոս առաքեալ կ'ըսէ այստեղ, որ կ'ըսէ, նոյնպէս մենք շատուորներս մէկ մարմին ենք Քրիստոսով, բոլորս մէկ մարմին ենք, եւ ամէն մէկերնիս իրարու անդամներ ենք։ Դուն այս մարմնին մէջ անդամ ես, ես այս մարմնին մէջ անդամ եմ։ Թերեւս Սագօ եղբայրը ոտք է, թերեւս Փաթրիք եղբայրը ձեռք է, թերեւս ես եղունգ եմ, թերեւս ձեզմէ ոմանք ականջ են, աչք են, չեմ գիտեր ինչ անդամներ ենք, բայց այս բոլորը մէկ մարմնի մէջ է։ Մարմնին հասկացողութիւնը կու տայ, որպէսզի մենք հասկնանք եկեղեցին ինչ է։ Դուն անդամ ես այս մարմնին միացած։ Եկեղեցին screen չէ, էկրան չէ, որ դիտես։ Եկեղեցին մարմին է, որուն կը միանաս, մաս կը կազմես։ Եւ Աստուած ամէն մի անձին համար իրեն local եկեղեցի մը տուաւ, local church մը տուաւ։ Դուք, սիրելիներ, Նոր Կեանք եկեղեցւոյ անդամներն էք։ Դուք այս մարմնին անդամ կը կազմէք։ Շատ լսած եմ, դուք ալ լսած էք։ Երբ եկեղեցիի մասին կը խօսիս, ոմանք կ'ըսեն. «Ա, ես եկեղեցի երթալու պէտք չունիմ։ Ես տունը կ'աղօթեմ, ես տունը իմ աղօթքս կ'ընեմ»։ Իրեն համար եկեղեցին երկրորդական է։ Նայեցէք, սիրելի քոյրեր, եղբայրներ, եկեղեցին Աստուծոյ կարգադրութիւնն է։ Աստուած ինքը կարգեց եւ շինեց եկեղեցին։ Եւ ես ո՞վ եմ, որ գամ եւ ըսեմ, որ ես այս հաստատութեան, ես այս կարգադրութեան, ես այս միութեան պէտքը չունիմ։ Ո՞վ եմ ես։ Եկեղեցին Յիսուս ինք կարգեց, շինեց։ Եւ առաքեալը կու գայ եւ կ'աւելցնէ, կ'ըսէ. «Մէկտեղ հաւաքուիլը մի թողուք»։ Սա կ'ակնարկէ եկեղեցիին համար։ Եթէ դուն անդամ ես, եթէ ես անդամ եմ եւ այս մարմնին վրան ենք, մէկ ենք։ Երեւակայէ օր մը արթննաս առտու եւ ձեռքդ սկսի քեզի հետ խօսելու։ Յանկարծ լեզու ունենայ ձեռքդ եւ քեզի հետ խօսելու կը սկսի։ Կ'ըսէ. «Նազօ, ես շատ ուրախ չեմ այս մարմինէն։ Հաճիս ինծի կտրես, ես կ'ուզեմ քեզմէ բաժնուիլ։ Ես կ'ուզեմ քեզմէ բաժնուիլ»։ Հիմա կ'ուզեմ այսպէս մտածենք։ Եթէ ես այս ձեռքին առաջարկը կատարեցի եւ ձեռքը կտրեցի, մարմինը կը գոյատեւէ՞։ Առանց ձեռքի չես կրնար գոյատեւել։ Առանց ոտքի չես կրնար գոյատեւել։ Առանց տեսողութեան չես կրնար գոյատեւել։ Կրնաս գոյատեւել։ Բայց եթէ ձեռքս կտրեմ եւ բաժնեմ, ձեռքս ի՞նչ կ'ըլլայ։ Գոյատեւելէ կը կենայ, կը դադրի, կը մեռնի։ Հիմա կը հասկնա՞ք ինչու համար Յիսուս եւ Աստուծոյ խօսքը եկեղեցին մարմնի կը նմանցնէ։ Ամէն անգամ որ կ'ըսես, որ ես եկեղեցի երթալու կարիքը չունիմ, տրամադրութիւնը չունիմ, պատրաստակամութիւնը չունիմ, չեմ գիտեր ինչպէս կը մօտենաս, բայց ես կ'ուզեմ քեզի Աստուծոյ խօսքին յայտնութիւնը տալ, կարելի է։ Չենք կրնար մենք զմեզ բաժնել եկեղեցիէն։ Ասիկա սիրոյ հոգիով կ'ուզեմ ըսել, եղբայրներ եւ քոյրեր, ձեզի։ Սիրով կ'ուզեմ ըսել, ամէն անգամ որ մենք կ'ըսենք, որ այս կիրակի ես եկեղեցի չերթամ, փաստօրէն կ'ուզեմ ինքզինքս անջատել մարմինէն, որովհետեւ մարմինին մէջ կրնաս գոյատեւել, երբ որ մշտատեղ կերպով հոն ես դուն։ Չես կրնար մէկ բաժնել, մէկ միանալ, մէկ բաժնել, մէկ միանալ։ Եւ երկրորդ կարեւոր օրինակը, որ Աստուծոյ խօսքին մէջ մենք կը տեսնենք եկեղեցիին մասին, ընտանիք հասկացողութիւնն է։ Եթէ կարդամ ձեզի Առաջին Յովհաննու 3-րդ գլուխը, առաջին համարը, տեսէք, կ'ըսէ, Հայրը ինչպիսի մեծ Շնորհք ըրաւ մեզի, որ մենք Աստուծոյ ի՞նչ ըլլանք, որդիները ըլլանք։ Հայրը եւ որդիները։ Ի՞նչ կը նկարագրէ մեզի ասի, հայր եւ որդի։ Ընտանիք։ Ընտանիք։ Երկրորդ նկարագրութիւնը եկեղեցիին նկատմամբ ընտանիք է։ Ամէն մէկս ընտանիքի մը մէջ ծնունդ առինք։ Մեր աչքերը բացինք ընտանիքի մը մէջ։ Ունինք մեր ծնողքը, ունինք մեր եղբայրները, քոյրերը, թերեւս ամուսնացար, ունիս քու զաւակներդ, քու թոռներդ, բայց ընտանիքի մը եւ մականունի մը կը պատկանիս։ Ինչ ալ ըլլայ ընտանիքիդ մէջ, որքան ալ այսպէս ըսեմ, թերեւս երբեմն անհամաձայնութիւններ ըլլան, երբեմն պզտիկ խնդիրներ ըլլան, գործի կ'երթաս, աշխատանքիդ մէջ նեղուած, իրիկունը ի՞նչ կ'ընես։ Ետ կը վերադառնաս տուն։ Ձգելով հոթել չես երթար։ Կամ դրացիին երթաս եւ դուռը զարնես, դրացիդ բանայ, «Օ, բարի եկար» եւ այլն, չէ, կ'ըսես, «Այսօր վալիզովս եկայ, ձեզի պիտի մնամ այլեւս։ Իմ սենեակս ո՞ւր է»։ Կրնաս հիւրաբար երթալ դրացիիդ քովը։ Կրնաս հոլիտէյի երթալ եւ այլ հոթելներու մէջ իջնել, բայց քու տունդ եւ քու բնակարանդ քու ընտանիքիդ տունն է։ Ասիկա ինչո՞ւ կ'ըսեմ, սիրելիներ։ Թերեւս երբեմն այսպէս հիւր մը կու գայ, կ'երթաք եւ մտիկ կ'ընէք, ես անոր երբեք խնդիր չունիմ։ Բայց լաւ գիտցէք, որ նոր կեանքը քու ընտանիքդ է։ Դուն կամ որպէս անդամ եկար եւ միացար այս մարմնին, կամ ալ ծնունդ առիր այս ընտանիքին մէջ, երկուքէն մէկը։ Նորէն ըսեմ, կամ որպէս անդամ եկար եւ միացար այս մարմնին, կամ ալ որպէս ծնունդ այս ընտանիքին մէջ ծնար, երկուքէն մէկը։ Երկուքն ալ կը նկարագրեն Քրիստոսի եկեղեցին։ Եւ այս եկեղեցին, որ Քրիստոս շինեց, մեզ թոյլ տուաւ, որ մենք հասկնանք ամենէն դիւրին կերպով։ Մարմինին անդամն ես, չես կրնար բաժնուիլ։ Բաժնուիլը լաւ օփշն մը չէ։ Կտրուիլը քեզի համար օգուտ չ'ըներ։ Ընտանիքիդ մէջ ըլլալը, ընտանիքիդ առաւելութիւնները վայելել քեզի տրուած է, որովհետեւ այդ ընտանիքի մէջ ծնած ես։ Դուն այդ ընտանիքին անունը կը կրես, դուն այդ ընտանիքին ժառանգորդն ես, որովհետեւ այդ ընտանիքին մէջ դրացիդ որքան ալ լաւ անձ ըլլայ, որքան ալ հիւրասէր անձ ըլլայ, որքան ալ ժպտադէմ անձ ըլլայ, եւ երթաս սուրճ խմես եւ միշտ քեզի ուրախ դէմքով դիմաւորէ, մէյ մը որ իրեն ըսես, որ ձեզի պիտի գամ եւ ձեզի պիտի ապրիմ, հաճիս ննջարանս կը ցցնես, այլեւս ձեզի պիտի ապրիմ, կը փոխուի ամէն ինչ։ Դուն տունդ գալու հրաման առնելու պէտքը չունիս, իրիկունը չես զանգեր պապայիդ ըսելու, որ հայրիկ, կրնա՞մ տուն գալ, մամա, կրնա՞մ տուն գալ։ Քու ընտանիքդ է։ Եկեղեցին քու ընտանիքդ է։ Եւ մենք եղբայրներ եւ քոյրեր ենք։ Այստեղ հայր չենք մենք։ Նոյնիսկ ես անարժանաբար իմ պաշտօնովս հովիւ եմ, բայց ձեր հայրը չեմ։ Մեր հայրը Տէրն է։ Մենք եղբայրներ եւ քոյրեր ենք, իրարու հետ, իրարու կողքին։ Թերեւս պաշտօն կայ այս ընտանիքին մէջ, բայց հայրը ինքն է եւ մենք բոլորս եղբայրներ եւ քոյրեր ենք։ Ամէն։ Մենք Քրիստոսի ընտանիքն ենք։ Նոր կեանքը Քրիստոսի ընտանիքն է եւ մենք անոր մէջ զաւակներ ենք։ Նոր կեանքը Քրիստոսի մարմինն է եւ մենք անոր միացած անդամներ ենք։ Ամէն։ Զօրաւոր ամէն մը կրնամ լսել։ Եւ երբ որ կարդացի ձեզի Յովհաննուն, այնտեղ ամենէն կարեւոր բաներէն մէկը, որ Յիսուս կը խօսի այս եկեղեցիին մասին, կը յիշէ՞ք ինչ էր։ Որպէսզի ամէնքն ալ մէկ ըլլան։ Տէրը օրհնէ, Նոյեմի քոյր։ Որպէսզի ամէնքն ալ մէկ ըլլան։ Միութիւնը ամենէն կարեւոր բաներէն մին է եկեղեցիին համար։ Գիտէք, շատ հսկայ եւ մեծ եկեղեցիներ կան։ Մենք աւելի համեստ փոքր եկեղեցի ենք։ Շատ հսկայ մէկա չըրչեր կան։ Բայց ձեզի ըսեմ, որ նման եկեղեցիներուն մէջ ոմանք կան, որ այդ բոլոր առաւելութիւններուն հետ մէկտեղ կը տեսնես իրենց մէջը բաժանմունքներ կայ, խմբակցութիւններ կայ։ Քրիստոս չըսաւ եկեղեցին թող մեծնայ, որպէսզի խմբակցութիւններ ըլլայ։ Յիսուս ըսաւ, որ եկեղեցին մէկ ըլլայ։ Եւ ես անոր համար կ'ուզեմ այսօր սիրտիս մէջ գտնուողը ձեզի հետ կիսուիլ։ Մէկ ըլլանք։ Բոլորս մէկ ըլլանք։ Նայեցէք, կ'ուզեմ սրտի խաղաղութիւնով եւ մեծ պարծանքով ըսել, իրապէս Տէրը Նոր Կեանքին մէջ դրած է մեր մէջ մէկ ըլլալու այդ շնորհքը։ Մենք մէկ ենք ամէն ինչով եւ ամէն բանով, բայց անոր մէջ ամէն մէկս գործ ունինք։ Առաջին կէտը, որ ըսի, եկեղեցին մարմին է եւ եկեղեցին ընտանիք է։ Երկրորդ բանը, որ պիտի ըսեմ, այս ընտանիքին եւ այս մարմնին միութեան համար դուն ընելիք ունիս։ Դուն, եղբայրս, քոյրս, ընելիք ունիս։ Գործ մը կայ, որ դուն պիտի ընես։ Քիչ առաջ ըսի, եկեղեցին էկրան չէ, սքրին չէ, որ կենամ եւ ես դիտեմ։ Երբեք։ Մենք բաժին ունինք, ընելիք ունինք, եղբայրներ եւ քոյրեր, եկեղեցիին միութեան ուղղութեամբ։ Նայեցէք, ձեզի կարդամ Գործք Առաքելոց երկրորդ գլուխ։ Կը յիշէ՞ք երկրորդ գլխուն մէջ ամենէն նշանաւոր դէպքը ինչ յիշուած է։ Գործք Առաքելոց երկրորդ գլխուն մէջ, սկիզբները, ամենէն նշանաւոր բանը ինչ յիշուած է, ո՞վ կը յիշէ։ Սուրբ Հոգիին էջքը, ապրիք քոյրեր, քոյրերը կը շահին կոր, հա՞։ Եղբայրներ, ո՞ւր էք։ Հալելույա։ Պենտեկոստէի օրը կը յիշէ երկրորդ գլխուն, Գործք Առաքելոց երկրորդ գլխուն առաջին համարէն Պենտեկոստէն, ինչպէս Սուրբ Հոգին աշակերտներուն վրայ իջաւ, չէ՞։ Եւ հոն հիմնուեցաւ առաջին եկեղեցին։ Առաջին եկեղեցին Վերնատան մէջ հիմնուեցաւ։ Ես այնքան ուրախ եմ, որ մեր եկեղեցին Վերնատուն է։ Այո, Տէրը թող տայ, որ մենք ունենանք առաջին յարկ, գետնահարկ։ Բայց գոնէ այս օրերը ուրախութիւնով վայելենք, որ Տէրը մեզ Վերնատուն մը տուած է։ Եւ երբ որ կը կարդանք, սիրելիներ, այդ բոլորը պատահեցաւ, Սուրբ Հոգին եկաւ, Պետրոս առաքեալ ելաւ քարոզեց եւ 3000 հոգի այն օր եկեղեցիին միացան, աշակերտներուն միացան։ Նոյն գլխուն 46-րդ համարը ձեզի կարդամ։ Հալելույա։ Երկրորդ գլխուն 46-րդ համարը նայեցէք ինչ կ'ըսէ։ Ամէն օր միաբանութեամբ, ամէն օր միաբանութեամբ տաճար երթալու ետեւէ էին եւ տուներնին հաց կը կտրէին ու կերակուրնին կ'ուտէին ուրախութեամբ եւ սրտի միամտութեամբ, Աստուած կ'օրհնէին ու բոլոր ժողովուրդին առջեւ շնորհք կը գտնէին։ Տէրը օրէ օր փրկուածներ կ'աւելցնէր եկեղեցիին։ Ամէն օր միաբանութեամբ։ Նայեցէք, միաբանութիւնը ձեզի ըսի գործ կը պահանջէ։ Դուն այդ միաբանութիւնը գործադրելու, ի գործ դնելու մէջ բաժին ունիս։ Երեք բան ըսաւ։ Առաջինը կ'ըսէ, տաճար երթալու ետեւէ էին։ Երբ կու գանք մենք միասին, եղբայրներ եւ քոյրեր, եւ Աստուծոյ տան մէջ կը մէկտեղուինք, սա միաբանութիւնը հաստատող գործնական քայլ է։ Երկրորդ, հաց կտրել։ Հաց կտրելը գիտէ՞ք ինչի մասին կը խօսի։ Քրիստոսի հաղորդութեան սեղանին, ոչ թէ նստինք սեղաններ դնենք, վրան խմիչքներ դնենք, ուտենք, խմենք, քէֆ ընենք, եկեղեցիին անունով, հալելույա, հիւր երգիչ մըն ալ հրաւիրենք, թող երգէ, թող ուրախանանք, երգենք, ցնծանք, պարենք, ցատկենք, ամէն ինչ ընենք, անոր մասին չի խօսիր։ Հաց կտրելը այստեղ կը խօսի հաղորդութեան սեղանին մասին։ Եւ գիտէք, մենք ամէն ամսուայ առաջին կիրակին անիկա կ'ընենք։ Երբ կու գաս կը միանաս, միութեան մէջ գործնական քայլ մը ցոյց տուած կ'ըլլաս։ Եւ երրորդ կ'ըսէ, զԱստուած կ'օրհնէին։ Գովաբանութիւնը, փառաբանութիւնը։ Քիչ առաջ ի՞նչ ըրինք մենք, անիկա ըրինք։ Այս երեքը գործնական կերպով միաբանութեան մէջ քու ընելիքդ է, իմ ընելիքս է։ Եւ շնորհակալ եմ ձեզմէ իւրաքանչիւրէն, որ այս գործնական քայլը առած էք այսօր։ Տէրը օրհնէ։ Տէրը օրհնէ։ Եւ երրորդ մտածումը, որ կ'ուզեմ ձեզ հետ կիսուիլ, թէ այս միութիւնը, որ գործնական մենք ի գործ կը դնենք, զանիկա պահել պէտք է։ Գիտէք, Պօղոս առաքեալ ինչ կ'ըսէ, ջանալով Սուրբ Հոգիին միաբանութիւնը։ Ձեզի ըսեմ, Սուրբ Հոգին է միաբանութիւն ստեղծողը։ Սուրբ Հոգիէն դուրս կու գայ միաբանութիւնը, բայց զանիկա պահելը իմ եւ քու գործն է։ Նայեցէք ինչ կ'ըսէ. «Ջանալով Սուրբ Հոգիին միաբանութիւնը խաղաղութեան կապով պահել»։ Կապ մը կայ մեր մէջը, որուն անունը Պօղոս առաքեալ կ'ըսէ խաղաղութիւն։ Երբ ես իմ ձեռքս Սագոյին կու տամ եւ ձեռքս Նելլի քրոջ կու տամ, Նելլի քոյրը Ընծայ քրոջ կու տայ, եւ մենք մեր ձեռքերը իրար կը բռնենք, սա խաղաղութեան ի՞նչն է, կապն է։ Ի՞նչ է այդ խաղաղութեան կապը։ Ինչպէ՞ս կրնամ պահել ես, ինչպէ՞ս կրնամ ձեռքս չքակել եւ պահել հոն, ձեզի մի քանի կարեւոր բաներ պիտի ըսեմ։ Մի քանի կարեւոր բաներ պիտի ըսեմ։ Այս իմ ձեռքս կապուած մնայ, միացած մնայ, ինչպէ՞ս կրնամ ընել, մի քանի բաներ կ'ուզեմ ձեզ ըսել։ Առաջինը, եղբայրներս եւ քոյրերս ներելով։ Քեզի գէշ լուր մը ունիմ։ Ամենէն սիրած, ամենէն հաւնած, ամենէն վստահած, ամենէն լաւ տպաւորուած եղբայրդ եւ քոյրդ, որ եկեղեցիին մէջն է, օր մը կրնայ ըլլալ, որ քեզի հանդէպ սխալի։ Հովիւիդ վրայ մեծ համարում ունիս, կրնայ ըլլալ օր մը հովիւդ քեզի հանդէպ սխալի։ Ես ալ սխալիմ։ Ըսեմ ձեզի։ Ընտանիք է որ կ'ըսենք, եղա՞ծ է ընտանիքի մէջ, դուք բոլորդ ալ ընտանիքի զաւակներ եղած էք։ Եղա՞ծ է որ զաւակը հօրը հանդէպ կամ մօրը հանդէպ սխալած է։ Այո։ Եղա՞ծ է ծնողքը զաւակներուն հանդէպ սխալած են։ Հա՞։ Ինչպէ՞ս կրնայ ըլլալ։ Կրնայ ըլլալ։ Քեզի ըսեմ, երբ որ կը գիտնաս, որ մենք բոլորս մէկ մարմին ենք, մէկ մարմնի մէջ ենք, եւ ես եւ դուն բոլորս function կ'ընենք այդ մարմնին մէջ, կրնայ ըլլալ, որ մարմնիս անդամներէն մէկը հիւանդանայ, կրնայ ըլլալ երիկամդ բորբոքի, infection ունենայ։ Եւ սկսի իր պարտականութիւնը լաւ չընել, ի՞նչ պիտի ընենք։ Պիտի մեղադրենք, պիտի ըսենք, որ ինչու համար ձախողեցար, թէ ոչ բժիշկի պիտի երթանք, պիտի տանինք մենք մեզի մասնագէտներուն, որպէսզի կարենանք այդ հիւանդութիւնը լուծել։ Եղբայրներ, քոյրեր, ամէն հիւանդութիւն, որ մեր մէջը կայ, որուն սկիզբը կրնայ վիրաւորական խօսք մը ըլլալ, կրնայ սխալ գործ մը ըլլալ քեզի եւ ինծի հանդէպ, ամենէն լաւ բուժումը ներումն է։ Հաճեցէք, լաւ գիտցէք, որ մեզմէ ոեւէ մէկը կրնայ ոեւէ մէկու հանդէպ սխալ խօսք մը ըսէ։ Խօսքեր երբեմն անգիտակցաբար կ'ելլեն, խօսքեր երբեմն սրտի կեցուածքով դուրս ելլեն եւ դիմացինը թերեւս կը վիրաւորեն, թերեւս խօսողը նոյնիսկ չզգայ։ Ձեզի ըսեմ, Նոյնիսկ խօսողը չանդրադառնար, որ ինք դիմացինին սիրտը կտրեց։ Քու ընելիքդ ի՞նչ է, ներէ հաճիս։ Ներէ հաճիս։ Մի յայտարարեր հոն հիւանդութիւն կայ։ Մի յայտարարեր հոն, մի ընդունիր մարմնիդ մէջ որ հիւանդութիւն կայ։ Կեցիր եւ Տէրոջ առջեւ ըսէ՝ բժշկուած ես։ Ինչպէ՞ս կրնաս բժշկուած ես ըսել, կը ներեմ ես։ Ես Յարութ եղբայր իրեն հանդէպ սխալեցայ, Յարութ եղբայր ըսաւ որ սրտիս մէջ է, ներեցի քեզի։ Բուժում կ'ըլլայ մարմնին մէջ։ Ամէն։ Կրնա՞նք հասկնալ այս մէկը։ Եղբայրդ եւ քոյրդ քեզի հանդէպ կրնայ սխալիլ։ Աղօթքս է որ չի սխալին։ Չեմ քաջալերեր որ այս խօսքով երթաս հիմա քոյր մը բռնես եւ սկսիս իրեն վիրաւորել եւ ըսել ասպէս կամ այնպէս, բայց եթէ օր մը այդպէս բան մը եղաւ, միշտ քու հաշիւիդ մէջ դիր։ Նայեցէք, փոխյարաբերութեանդ վերնագիրը, վերնագիրը, որտեղ մենք հոս ենք եւ իրարու հետ հաղորդակից ենք եւ մէկ մարմին ենք, անդամներ ենք, իրար միացած ենք, վերնագիրը ի՞նչ թող ըլլայ, գիտե՞ս։ Որ ամէն մարդ կրնայ ինծի հանդէպ սխալիլ, եւ ես պիտի ներեմ։ Այս լաւագոյն կերպով այդ քիչ առաջ ըսի յա, այդ կապը որ ձեռք ձեռքի կու տանք, այսպէս կը բռնենք, երբեք թոյլ չի տար որ իմ ձեռքս ձգեմ, երբ որ կը սորվիմ ներելը։ Եւ երկրորդ կարեւոր բանը, որ կ'ուզեմ ըսել, խոստովանէ, եթէ դուն սխալած ես։ Քիչ առաջ ըսի ներէ, երբ որ մէկը քեզի հանդէպ սխալեցաւ։ Երկրորդ բանը կ'ուզեմ ըսել, խոստովանէ, եղիր խոնարհ անձ մը, ուր կրնաս շատ հանգիստ կերպով նկատել, որ խոստովանութիւնը մեծութիւն է։ Մեր մտքերէն ջնջենք այդ գաղափարը, որ կը հաւատամ, որ չարին սուտերէն մէկն է, մեծագոյն սուտն է, որ խոստովանութիւնը տկարութիւն է։ Խոստովանութիւնը պարտութիւն է։ Կորսնցնել է։ Այս է իր խորհուրդը, որ ցանեց մարդոց մտքին մէջ։ Դժբախտաբար այդ գաղափարը եկաւ եւ եկեղեցիէն ներս ալ մտաւ մարդոց շնորհիւ։ Մերժէ այդ խորհուրդը։ Խոստովանութիւնը մեծութիւն է։ Խոստովանութիւնը մեծութիւն է։ Եթէ կը զգաս որ սխալեցար, ի՞նչ կ'ըսէ, եթէ զոհի սեղանը դրած ես եւ միտքդ եկաւ որ եղբօրդ հետ խնդիր մը ունիս, գնա, կ'ըսէ, եւ շուտով հաշտուէ։ Գնա, եթէ խնդիր մը կայ, խոստովանիր իրեն։ Եթէ խնդիր մը կայ, փորձէ լուծել իրեն, բայց խոստովանիր, խոստովանութիւնը մեծութիւն է։ Քու ձեռքերդ ամուր կը պահէ եղբօրդ եւ քրոջդ։ Քեզի վստահեցնեմ, 10 հատ քարոզէն աւելի կրնայ քու այդ կեցուածքդ քրոջդ եւ եղբօրդ վրայ ազդել։ Երբ կ'երթաս եւ կ'ըսես. «Քոյրս, ներողութիւն, քեզի հանդէպ այդ խօսքը ըսի, կը խորհիմ թէ վիրաւորական էր, կը խորհիմ թէ ցաւցուցի քեզի, ներողութիւն կը խնդրեմ»։ Քեզի ըսեմ, այս հոգին եկեղեցիին մէջ մէկ կ'ընէ մեզ բոլորս։ Միութեան մէջ իրարու սեղմ, ձեռք ձեռքի տուած սեղմ կը պահէ մեզ կողք կողքին։ Սորվինք խոստովանիլը իրարու։ Ամէն։ Երրորդ բանը կ'ըսեմ, իրարու ծառայենք, իրարու սպասարկենք։ Ես քեզի սպասարկեմ, դուն ինծի սպասարկէ։ Չեմ գիտեր ինչ կերպով կրնաս սպասարկել դուն եկեղեցիին եւ մարմնին եւ սուրբերուն ծառայելու համար։ Չեմ գիտեր ինչպէս կրնաս սպասարկել։ Մէկ բան գիտեմ, որ մեր Տէրը եւ մեր Փրկիչը Յիսուս լաւագոյն սպասաւոր եղաւ իր աշակերտներուն։ Պէտք եղաւ նէ իրենց ճաշ պատրաստեց։ Յարութենէն ետք կ'ըսէ, երբ որ աշակերտները եկան, տեսան, որ արդէն կրակին վրայ ձուկ կար։ Յիսուս պատրաստած էր իրենց կերակուր։ Պէտք եղաւ նէ ծռեցաւ, ծունկի եկաւ եւ իրենց ոտքերը լուաց։ Սպասարկութեան մէջ չափ եւ չափանիշ կա՞յ։ Ոչ։ Որքան կը սպասարկենք եւ որքան մենք կը ծառայենք իրարու, այնքան մեր ձեռքերը սեղմ կը պահենք իրարու։ Եւ ես շնորհակալ եմ իւրաքանչիւր եղբօրմէ եւ քրոջմէ, որ սպասարկութեան հոգին ունի եւ կու գան եւ կը սպասարկեն այս եկեղեցիին մէջ, ինչ կերպով եւ ձեւով ըլլայ։ Ինչ կերպով եւ ձեւով ըլլայ։ Երբեք ինծի կերպը եւ ձեւը նիւթ չէ, քան սպասարկելու պատրաստակամութիւնը։ Ես պատրաստ եմ սպասարկելու։ Գիտէք, ամենէն common բաներէն մէկը, երբ կը տեսնենք քոյր մը խմորեղէն մը պատրաստեր բերեր է։ Օրինակի համար։ Ես կը տեսնեմ անիկա սպասարկութիւն Քրիստոսի մարմնին, քեզի եւ ինծի սպասարկելու պատրաստակամութեան հոգին կայ։ Զիրար սպասարկենք առանց որեւէ մէկ չափ եւ սահման դնելու։ Չորրորդ, ինչպէս կրնանք մենք խաղաղութեան կապը պահել, միաբանութիւնը Սուրբ Հոգիին, զիրար մէկզմէկ իրարմէ լաւ սեպելով, զիրար պատուելով։ Գիտէք, մեծագոյն բանը, որ կրնայ դիմացինին վրայ նաեւ ազդել, երբ դուն զինք կը պատուես եւ գիտէ, որ այդ անձը յարգուած է։ Երբ դուն այս եկեղեցիին մէջ յարգուած կը զգաս, պատուուած կը զգաս, սա քեզ թոյլ կու տայ, որ դուն գաս եւ ըսես. «Ես այս ընտանիքին մէջ ըլլալ կ'ուզեմ»։ Ամէն ով որ, իւրաքանչիւր անձ որ ներս կը մտնէ եւ դուն իրեն յարգանք եւ պատիւ ցոյց կու տաս, անիկա կը զգայ, թէ այս ընտանիքը հարազատ ընտանիք է։ Մէկզմէկ իրարմէ լաւ սեպեցէք, պատուելու մէջ իրարմէ անցէք, զիրար պատուելու մէջ։ Եկէք մրցաշարք մը ընենք։ Մրցաշարք մը պատուելու։ Ով աւելի պիտի պատուէ միւսին։ Եւ վերջաւորութեան չեմփիոն մը ելլէ նէ, իրեն 1 միլիոն տոլար նուէր պիտի տանք։ Ինչ լաւ։ Պատրաստ ենք։ Պատուելու մէջ իրար անցէք, չափանիշ չի կայ զիրար պատուելը, զիրար բարձրացնելը։ Սիկա շատ կարեւոր է։ Հալելույա։ Այլ խորհուրդ մը, հնազանդ եղէք եկեղեցւոյ կարգ կանոնին, եկեղեցւոյ իշխանութեան։ Սա միաբանութիւնը կը պահէ։ Չկայ զաւակ մը, որ եթէ գայ եւ ընտանիքին եւ ծնողքին դրած օրէնքները եւ կանոններուն հակառակէ, հակասէ, վիճաբանի, դէմ դնէ եւ խաղաղութիւնը պահելու աշխատանք թափէ։ Չի կրնար ըլլալ։ Ընտանիք մը ունի իր սկզբունքները, ծնողքը կը դնեն այդ օրէնքն ու կանոնը։ Եւ զաւակներ պէտք է որ ենթարկուին։ Եւ երբ որ զաւակ մը կու գայ եւ դէմ կը կենայ եւ կը հակառակի, պարզապէս իր ըրածը ուրիշ բան չէ, եթէ ոչ բաժանմունք եւ ճեղք ստեղծել։ Աստուած, քիչ առաջ ըսի, մենք ընտանիք ենք, եղբայրներ, քոյրեր ենք, բայց Աստուած նաեւ, Պօղոս առաքեալ կ'ըսէ, շատերը կարգեց հովիւներ ըլլալու, առաքեալներ ըլլալու, մարգարէներ ըլլալու, պաշտօններ դրաւ եւ հովիւներ ըլլալու, եւ այդ իշխանութեան ներքեւ Աստուած կանոն դրաւ, կարգ ու կանոն դրաւ։ Աստուած ինք կարգ կանոնի Աստուած է։ Կը սիրէ Աստուած։ Օրէնքն ու կանոնը կը սիրէ։ Ծրագիր ընելը կը սիրէ, անոր համար ձեզի համար ծրագիր ունիմ կ'ըսէ։ Ձեռքերը չէ ծալած երկինքը ժամանցի մէջ է, զբօսանքի մէջ է։ Ամէն օր ծրագիր, ամէն օր պլան ունի։ Կը սիրէ կարգն ու օրէնքը։ Անոր համար, եղբայրներ եւ քոյրեր, պիտի խնդրեմ ձեզի, իրարու հնազանդեցէք։ Ձեր իշխանութեան վրայ եղող եղբայրներուն, երէցներուն հնազանդեցէք։ Հնազանդութիւնը շատ մեծ եւ սեղմ կապ կը ստեղծէ իրարու մէջ։ Երբ գիտեմ որ ես հնազանդ եմ, այդ իմ հնազանդութիւնս կապը կը սեղմէ։ Ձեռքերս կը սեղմէ իրարու։ Եւ վերջին եւ կարեւոր բաներէն մէկը, ինչպէս կրնամ աս միաբանութիւնը պահել։ Հեռացիր, հեռու մնացիր յիմարական վիճաբանութիւններէն։ Հեռու մնացիր յիմարական վիճաբանութիւններէն։ Յիմարական կ'ըսեմ, որովհետեւ Պօղոս առաքեալ կը գործածէ այդ բառը։ Որովհետեւ եկեղեցիին մէջ պիտի ըլլան նիւթեր եւ հարցեր, եւ վիճաբանութիւններու պիտի վերադառնան։ Եւ գիտէք, ամենէն վտանգաւոր վիճաբանութիւններէն մէկը ինչ կրնայ ըլլալ։ Վարդապետական նիւթեր։ Եկեղեցւոյ մէջ վարդապետական նիւթեր։ Ոմանք մէկ բան համոզուած են, եւ ինչ որ ըլլայ, ամէն բան այդ վարդապետութեան հիման վրայ կը խօսին, եւ կարծես թէ իրենք այդ վարդապետութեան առաքեալն են, երկնքէն ձեռնադրուած եւ օծուած։ Եւ գիտէք, դարերու ընթացքին այս մէկը եղաւ։ Եկեղեցին բաժանմունքներու հանդիպեցաւ, որովհետեւ ոմանք ըսին, որ մէկ անգամ փրկուած ես, յաւիտեան փրկուած ես։ Եւ ուրիշ մէկը եկաւ ըսաւ, որ ոչ, եթէ փրկուած ես եւ փրկութիւնը չպահես, կրնաս կորսնցնել։ Գիտէք, այս կալվինիստական եւ արմենոսական վարդապետութիւնը դարերու ընթացքին որքան եկեղեցիներ իրարմէ բաժնեցին։ Մենք հոս չենք վարդապետական նիւթերու մասին խօսելու եւ անիկա վիճաբանութեան ստեղծելու, քոյրեր, եղբայրներ։ Մենք հոս ենք իրար շինելու։ Մէկ հատ ամէն կ'ուզէի ըսել այս։ Մենք հոս ենք զիրար շինելու։ Քու, նայէ, քու ոչ վարդապետական խօսքդ, քու մէկ քաջալերական խօսքդ քրոջդ եւ եղբօրդ կրնայ բարձրացնել, քու մէկ վարդապետական վիճաբանութիւնդ կրնայ եղբայրդ եւ քոյրդ տրտմեցնել եւ հեռացնել։ Թոյլ մի տանք, թոյլ չտանք, որ որեւէ մէկ նիւթ մը մեզ իրարմէ հեռացնէ։ Հաճեցէք ձեռքերը ամուր բռնել։ Այն ինչ որ մեզ ամուր կը պահէ, անոր մասին իրարու հետ կիսուեցէք։ Բծախնդիր այսպէս նիւթեր կան։ Եւ ես գիտեմ, որ կան շատ հաւատացեալներ այդպիսի նիւթերով զբաղած են։ Միակ ուշադրութիւննին անոր վրայ է։ Անգլերէն ի՞նչ կ'ըսէին։ Conspiracy issue, conspiracy theories։ Նիւթի մը վրայ կը կենան, եւ գիտէք ինչ, տեսած եմ, անձեր իրենց հաւատքէն հեռացած են այդպիսի նիւթերու համար։ Չի շիներ։ Յիմարական վիճաբանութիւններէն ետ կենանք։ Ես պիտի մտածեմ, երբ որ ես Սագօ եղբօր հետ պիտի խօսիմ եւ հոգեւոր նիւթ մը, զրոյց մը պիտի ընեմ, ի՞նչ է իրեն շինող նիւթը եւ ի՞նչ է իր խօսքին պատասխանը, որ զիս կը շինէ։ Շինութիւնը կարեւոր է։ Մենք որպէս մարմին իրար կը միանանք եւ կ'աճինք։ Մենք որպէս եկեղեցի, շէնք, կ'աճինք, կը շինուինք։ Մենք որպէս ընտանիք իրարու հետ կը գործենք, իրարու հետ կ'աշխատինք։ Այս է եկեղեցիին իրական պատկերացումը եւ սահմանումը։ Յիսուսին նկարագրած եկեղեցին այս եկեղեցին է։ Կ'ուզեմ, որ միասին իմ ետեւէս կրկնէք։ Ես Քրիստոսի մարմնին անդամ եմ։ Ես Քրիստոսի ընտանիքին զաւակ եմ։ Եւ պիտի շարունակեմ միութիւնը պահել, միութիւնը աւելցնել, միութեան համար գործել իմ լաւագոյն ջանքերովս։ Ամէն։ Մէկ ենք մենք Քրիստոսի մէջ։ Մէկ ենք, հաճիս եղբօրդ եւ քրոջդ ձեռքդ երկարէ, ըսէ. «Մենք մէկ ենք Քրիստոսի մէջ»։ Հալելույա, հալելույա, հալելույա։ Տէրը ձեզ շատ օրհնէ, սիրելի քոյրեր եւ եղբայրներ։ Եւ նաեւ կ'ուզեմ բոլոր անոնք, որոնք մեզի հետեւեցան, նոյն խորհուրդը ունենաք, մանաւանդ երբ ձեր տեղական եկեղեցիները ունիք, այս միութիւնը պահելու մէջ ըլլաք։ Այս միութեան մէջ գործէք եւ այս միութեան համար ամէն ջանք թափէք պահելու համար։ Եկէք միասին այսպէս Աստուծոյ յանձնուինք, քոյրեր, եղբայրներ, եւ քանի որ Յիսուս ինք աղօթեց մեր միութեան համար, եկէք իրեն դիմենք, եկէք մեր աչքերը իրեն բարձրացնենք, իրեն նայինք։ Իր փափաքն էր, որ մեզ մէկ տեսնէ։ Իր սրտին մեծագոյն փափաքն է, որ մենք մէկ ըլլանք, ինչպէս ինք եւ Հայրը մէկ է։ Եւ դառնալով շարունակեց, ըսաւ, որպէսզի իրենք ալ մեր մէջ մէկ ըլլան, ով Հայր։ Մեր միութիւնը, մեր մէկ ըլլալը մեզ Քրիստոսի, Հօրը եւ Սուրբ Հոգիին միութեան մէջ կը դնէ։ Աշխատէ միութիւնը պահելու, տաճար գալով, հաց կտրելով, զԱստուած օրհնելով։ Ջանա Հոգւոյն Սրբոյ միաբանութիւնը խաղաղութեան կապով պահել, իրար ներելով, խոստովանելով իրարու, իրարու սպասարկելով, մէկզմէկ իրարմէ լաւ սեպելով, խուսափելով ամէն յիմարական վիճաբանութիւններէ, զիրար շինելու, զիրար վեր բարձրացնելու։ Տէր, քու առջեւդ կը կենանք։ Այս եկեղեցին, որ դուն շինեցիր, Տէր, 2015-ին, Մարտ 23-ին, դուն այս եկեղեցին հիմնեցիր եւ շինեցիր։ Տէր, մեր խնդրանքն է, մեզ մէկ ըրէ։ Միաբանութեան մէջ մեզ մէկ ըրէ, ով Տէր։ Մեր սրտերը միանան, մեր մտքերը, մեր խորհուրդները, մեր ձեռքերը, մեր ջանքերը, ով Տէր, ամէն կերպով մէկ ըլլանք, մէկութեան մէջ ըլլանք, միութեան մէջ ըլլանք։ Օրհնէ, Տէր, այս եկեղեցին, օրհնէ, Տէր, եղբայրներս եւ քոյրերս, եւ զօրութիւն տուր, որ իւրաքանչիւրը կարենայ միութեան մէջ գործ ընէ եւ միութիւնը պահէ։ Շնորհակալ եմ, Տէր, փառք ըլլայ քեզի։ Յիսուս Քրիստոսի անունով աղօթեցի։ Ամէն։ Եկէք զօրաւոր փառքը Տէրոջը տանք, որտեւ ինք արժանի է։ Հալելույա, փառք իր սուրբ անուանը։